Impakaamo ni Police Captain Rudy James Hakalne, Deputy Chief of Police ti PNP Lawag, nga dan iti nasayata kasasa iti driver iti SUV a residente iti barangay Bengkag iti syudad ti Lawag ken iti kaduan a residente iti barangay Butong iti nasa uwa syudad. Kalpasan na nagbaliktad ti nagluganan dang SUV iti Arco ti Lawag City. Kuna ni Police Captain Hakalne anagapu ti OFW ket ti kaduana iti maysa abar iti syudad ti Lawag ket ditoy anabartek da gapu ti kinapigsa iti panakadungparna ket pito a concrete barrier ti perdi. May naig iti daytoy ket kinuna ti Deputy Chief of Police nga da iti sungsungbatan ti driver iti SUV kang runana iti DPWH gaputa iti maysa a concrete barrier ket agatad ti 25 pesos iti maysa. Dati napasama kiti parbangon between 3 to 4 AM tatangal daw. Ket napagamuan tayo po nga daytoy ka driver ken daytoy passenger na ket nagkapuda ito'y cockhouse nga naginom. Tatapo, traversing to south, agawid da po, mapandat to'y barangay Bengkag ken Butong. Dadi kiti na-involved nga person na po ket taga Butong ken taga Bengkag. Ket agawid da po, nabanggata dati concrete barrier dito NTR ko nga almost pito nga concrete di naperdida ken dilugan da po ket nabaliktad nga nagpulpulikos kinabartag pinamedical mi nga ensigida po dito Lawag City General Hospital positive po iti Lecor breath analyzer tayo. So dadatoy custody ti PNP for further investigation ken for filing necessary case. Gapo iti daytoy ket nagbalaag iti PNP Lawaga kadagiti amin na motorista asaan kuman nga umininom no kasta nga agmaneho. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.